كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال. Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду: لو يعطى الناس بدعواهم. Адамашна хӀокху судебный процесс йолу-кх в основном юьйцуш ерг. لو يعطى الناس بدعواهم, адамаш цхьа хӀума утверждать динера аьлла, цхьа хӀума требовать динера аьлла, царна хӀума дӀалуш делахьара, لادعى رجال أموال قوم ودماءهم. Массо а наха доьхур дара хьуна, нехан даьхни требовать дийр дара, нехан цӀий требовать дийр дара боху. لكن البينة على المدعي, амма хила дезаш дерг муха ду, доказательство хила еза хӀума требовать деш волчун. واليمين على من أنكر. Шена тӀехь хӀума дац долчо требовать деш, де шегахь дац бохуш волчо дуй баа беза. حديث حسن رواه البيهقي في السنن وغيره هكذا وبعضه في الصحيحين. Иштта Байхьакъис дийцина хьадис ду хӀара, дика хьадис ду хӀара.